Saksamaal oli selle 75 aastat tagasi, see oli väga aktuaalne freudistlik, ikkagi vaadati, eks ole maailma kunsti vaadati ainult freudistlikus seisukohast, libido seisukohalt, eks ole. Ta nagu eitas seda, et peale seksuaalmomenti on veel vaimsus, mis nagu juhib seda seksuaalsust, aga Orff on nüüd selle teose teinud ja ega tal ka peale libidud seal midagi ei ole. Ja muidugi mingisugused ilmselt kompleksid, mis on olnud inimesel, kes seda lõi, nii et tüüpiline saksa muusika muidugi, nii vormilt kui sisult. Kui sa teed neid toite, ütleme niimoodi, ka erootilisi toite, sa pead niivõrd sümbolites ja niivõrd kujundites mõtlema. Vahel me oleme ju häbematutes poosides ja kui me eriti neid tõsteid otsime, no siis saad aru, me oleme rohkem porno, kui üldse üks porno saab olla. Me ei mõtle selle peale. Saad aru, sel hetkel meil keha ei ole naise ja mehe keha, me keha on selleks, et luua kujundit. Поактивнее, если сравнить те акценты, те аплодисменты, которые были в «Ёж короле». Ну да. Надо сказать, публика холоднее и менее образованная. Но здесь так всегда принимают, да? Очень да, довольно сдержанно по сравнению с «Ёж короле». Ну да. Школа аплодисментов все равно были. Я говорю, школа аплодисментов долго-долго. Igasugune kunstnik on haavatav ja hell tegelikult. Ma arvan, kui iga inimene, kes midagi loob, ta tahab näha, et see, mida ta teeb, on täiuse lähedane. Väga harva inimestel on kriitika meel iseenda loomiku suhtes, nii et selles mõttes on hellad. Mina päris ausalt öelda eriti hell ei ole. Ja vahel väga väikest kriitikat mäletatakse eluaeg, nii et inimeste ei saa sellest üle. Nii et ma nagu päris nende kilda nagu ei, sest ma nagu tajun, et nii kui nii ideaal on kõrgeval kui mina ja nii kui nii ei jõua sa selle ideaalini, nii et kas sa nüüd natuke lähemal oled või natuke kaugemal oled, aga täiust pole võimalik saavutada tegelikult. No, läks hooja. No nüüd on küll äge. See oli küll äge. Tuutult ilus päikese loojang.
katsen natukene New Yorki järgi. Ma pole ikka väga ammu seal käinud, et lihtsalt natukene uuesti New Yorki õhku hingata. See on ikka väga huvitav linn ja seal väga palju toimub, kuigi paleti alal praegu mitte eriti, aga no, lihtsalt. Oi, miks sa? Seda ka. Kuule, ma söön selle õuna ära siis ka. Olgu. Mina sattusin Ameerikasse 79, me vist ei kohtunud. Üks periood oma elust ma käisin ikka üks 10 aastat järjest, ma käisin ikka iga aasta New Yorkis. Mm-hmm. See oli mul nagu niisugune laadimise koht. Ja, no mitte üldse kujutavas kunstis ja üleüldse. New York oli ikka meeletult nüüd aktiivne linn. On ikka väga palju toimus ja isegi no, see energeetika, ma ei tea, kas see praegu säilinud on, aga see linna enda energeetika oli ikka võrratu. Kõige olulisem oli see, et Ameerikas on suurepärane Lincoln Centeris, see on raamatukogu, seal on suurepärane videoteek, seal on kõik, absoluutselt kõik, mis seal isegi minu videod olid, juba siis. Daphnis ja Chloe ja seal oli Medea. Kes ma siis olin, siis ma ei olnud ju maailmas mitte keegi. Ja nii, et ma hakkasin siis endale selgeks tegema terve paleti ajaloo, tähendab algusest peale Marta Kreemist ja kuni selle ajani välja, mis siis tegelikult tantsus on toimunud. Nii, et see poolteist kuud, mis ma seal olin, oli mul tõeline õppeaeg. Sellest ajast peale ma hakkasin nagu hoopis teistmoodi asju nägema. Ja noh, nii palju kui palju minu võimuses oli, nii palju ma tõin seda ka Eestisse. Mm-hmm. Ma järgmine aasta katsun tulla, et vaadata, mis siis praegu toimub New Yorkis.